Shalom, ras mejuah-juah man banta kerina. Jumpa kita i bas pembahasan bahan PJJ-nta tanggal 4 seh 10 April 2021 alu tema Wari Raya si Mbelin. I ja bahan PJJ-nta ibuat i bas Keluaren 23 ayat 14 seh 19. Kami erban sorana jenda nari. Telu wari raya si mbelin. Rayaken telu wari raya setahun guna mereken kemulian man bangKu. I bas bulan Abib, bulan tupung kam nadingken Mesir, rayaken Wari Raya Roti si La Tama Ragi. Bagi si Kupedahken man bandu, ola pan roti kai pe si lit ragina kidekah pesta si pitu wari e. Tep-tep kali kam ersembah man bangKu, la banci la ibabandu persembahenndu. Pestakenlah kerja rani asum ibenakenndu rani buah pagendu. Pestakenlah Wari Raya Sapo-sapo i bas pengkerin-kerin tahun, asum iperanindu buah anggurndu ras si debanna. Tep-tep tahun i bas wari raya si telu enda ndai, kerina dilaki la banci la reh ersembah man bangKu, Tuhan Dibatandu. Ola ipersembahkenndu man bangKu roti si tama ragi. Adi ipersembahkenndu ka asuh-asuhen, lemak asuh-asuhen si persembahken sangana wari-wari raya enda ndai la banci ihanken seh ku pepagina erpagi-pagi. Tep-tep tahun baba ku rumah Tuhan Dibatandu buah page si pemena si iperanindu. Ola tanggerken anak biri-biri ntah pe kambing alu lau susu indungna. Kekelengen ni Tuhan, i bas kegeluhenta i doni enda, pasti kita pernah merayakan hari istimewa, seperti ulang tahunta, ulang tahun perjabunta, ulang tahun anakta, ras si debanna. Tapi i bas wari sendah enda, kita membahas kerna wari-wari si mbelin si ilakoken bangsa Israel. Selaku kita kalak Kristen, lit tercatat piga-piga perayaan terbesar i bas agamanta si icatat kalender nasionalta, e me kerna Natal, Jumat si Mbelin, Paskah, bage pe Pentakosta. Kitab Keluaran enda isina kerna perdalanen bangsa Dibata si baba Musa ndarat i Mesir nari ku taneh Kanaan. Tentu arah si enda lit campur tangan Dibata i bas pembebasan rikutken perdalanen bangsa Israel. Arah si enda pe, Dibata memiliki pesan khusus man kalak Israel, gelah kerina sejarah perdalanenna e irayaken guna kemulian Dibata. E maka i bas wari sendah enda kita pelajari kerna kai wari raya si ilakoken i bas bangsa Israel. I bas sada tahun, lit telu kali perayaan si mbelin ilakoken bangsa Israel. Si ertujun gelahna bangsa Israel e banci merenungken tentang sejarah bage pe banci ia erfokus guna ersembah man Dibata. Rikutken perayaan si enda, kerina pendahin si ilakoken bangsa Israel biasana ingadiken, merenungken secara khusus i bas peribadahenna man Dibata. Wari raya si mbelin ilakoken bangsa Israel si pemena e me kerna roti la itama ragi. Roti la itama ragi enda si lakoken pitu wari kenca Paskah. Kalak Jahudi manggang ras man roti la itama ragi si jadi tanda peringeten berngi ia ndarat i bas taneh perbudaken Mesir nari. Engkai makana roti la itama ragi? I bas persiapen kalak Israel nadingken Mesir, la lit waktu untuk mengembangkan roti. Sebab biasana untuk mengembangkan roti memakai ragi ntah pe menfermentasikan, secara alami lit waktuna, 3 seh 5 wari harus disimpan. Sedangkan paksa si enda, kalak Israel sangat membutuhkan makanan dalam perjalananna. Perayaan Wari Raya Roti La Itama Ragi, em perayaanna la seri arah perayaan Paskah. Sebab makna perayaan Paskah adalah bagaimana bangsa Israel ibebasken i tanah Mesir. Sedangkan Wari Raya Roti La Itama Ragi adalah memperingati uga perdalanan bangsa Israel, ope denga ia nadingken Mesir. Si peduaken, kerja rani, si ilakoken kenca 7 minggu ntah pe 50 wari kenca Paskah. Si enda biasana kenca dung rani gandum. Ketika gandum e isuan, seh makana kita banci perani gandum memiliki waktu kurang lebih 7 minggu, sesuai tradisi pertanian si ikenal bangsa Israel setelah ia menetap i Kanaan. Adi ihitung kerna wari i bas 7 minggu enda, terdapat 49 hari. Sedangken kerja rani ilakoken i bas wari pe-50-ken kenca Paskah. Bage pe i bas kerja rani enda banci ihubungken ku wari Pentakosta. I bas minggu ketujuh, biasana jenda kalak Israel memanen kerina gandum. Bage pe i bas berngi wari ke-49-ken ibaba seikat jelai, ntah pe seikat gandum yang terbaik si ipunyai kita, enda biasana bertekstur lembek, ntah pe adi sipan bagi nanam kacang. Em ibaba ku Kemah Suci untuk ipersembahken. E makana i bas wari si pepagi, wari si pe-50-ken, biasana kalak Israel merayakan pesta kerja rani pada hari Pentakosta. Arah si enda pe tuhu-tuhu igejapken bangsa Israel kerna penampat Dibata i bas sinuan-sinuanna, e makana meriah ibahanna acara enda. Kekelengen ni Tuhan, lit sada pesan khusus kerna kerja rani enda. Sebelumna, pesan khusus kerna kerja rani e ituriken Dibata waktu bangsa Israel tading i Mesir, sehingga pesan e harus kembali ikataken, bage pe irayaken tah pe idalanken. Engkai makana bagem? Setelah bangsa Israel menetap i tanah Kanaan, mereka berjumpa dengan orang-orang asing yang tidak mengenal Tuhan, bage pe la ibegikenna kerna pesan Tuhan, sehingga arah perayaan e menjadi makna yang luar biasa. Arah perayaan kerja rani e banci iinfoken man kalak si deban, bage pe orang-orang asing yang tidak mereka kenal juga ikut merayakan kerna kerja rani enda. Si peteluken, Wari Raya Sapo-sapo. I ja bangsa e ringan i bas sapo si ibahan i bas kayu, si ipajekken i peken anggur seh mutikken buah anggur. Enda jadi tanda peringeten bangsa enda marenda pernah ringan bas barung-barung i padang gurun. Kerina perayaan enda ilakoken kenca kalak Israel ringan i tanah Kanaan. Tujun utama perayaan enda mengingat dan merayakan uga nge anugerah Dibata nandangi bangsa Israel. Dibata enggo menunjukkan kesetiaanNa arah janji si inyatakenNa man bangsa Israel guna membebaskan bangsa Israel i bas perbudaken i Mesir nari. Nah, Uga kita i bas kegeluhenta si gundari, ketika kita sudah disembuhkan i bas penyakit yang luar biasa melekat di dalam tubuh kita, dan kita mendapatkan kesembuhan, apakah kita ngasup untuk merayakan ntah pe njadiken kesembuhanta enda menjadi sejarah i bas kita ersembah man Dibata tep-tep mingguna? Sebab Dibata enggo cidahken kesetiaanNa man banta alu Ia menyembuhken penyakitta, bage pe lit perbeben kegeluhenta. Arah Kesah Si Badia, Dibata ngajari kita untuk mencari jalan keluar. Kita harus erlajar man bangsa Israel, sebab merayakan Wari Raya Si Mbelin e adalah satu tugas yang harus ilakukan kita selaku anak-anakNa. I bas padan si mbaru, maka Paskah e me perayaan si benaken irayaken kalak Kristen. Sada hal si menarik i bas si enda, Tuhan Yesus merayakan Paskah sama seperti orang lain, Ia berkumpul, tapi Tuhan Yesus berkumpul labo arah keluargana tah pe kade-kadena, tapi bersama murid-muridNa. Biasana i bas Paskah e, kerina roti si lit ragina iambekken. Bage pe lit persembahan si ibereken bangsa Israel man Dibata, tah pe kalak Yahudi, e me biasana persembahanna domba. Tapi i bas perayaan Paskah enda, la lit domba si ipersembahken Tuhan Yesus ras ajar-ajarNa. Engkai makana bage? Sebab domba Paskah yang harus dipersembahkan kepada Tuhan, em igejapken Tuhan Yesus, sebab i bas perdalanan pelayananNa, Ialah domba terakhir yang harus dikorbankan kepada Tuhan untuk menebus dosanta, sehingga kita banci erkomunikasi secara langsung tanpa melalui perantara. Kekelengen ni Tuhan, seiring perjalanan waktu si enggo iaturken gerejanta i bas kalender gerejawi, maka kerina perayaan-perayaan i bas kita gundari lit penambahan kerna perdalanan kegeluhen Tuhan Yesus. E maka, lit kita merayakan Advent, Natal, bage pe kematen Tuhan Yesus i kayu persilangan. Kekelengen ni Tuhan, kembali kita ku bas teks bacaanta i bas ayat 18, lit i jenda ikataken, "Adi ipersembahkenndu ka asuh-asuhen, lemak asuh-asuhen si ipersembahken sangana wari-wari raya enda ndai la banci ihanken seh ku pepagina erpagi-pagi." Biasana, lemak asuh-asuhen em ipersembahken secara penuh man Dibata, itutung, dan proses pengerjaan biasana ilakuken i bas jam erpagi-pagi seh ku karaben. Engkai makana ipeseh Dibata pesan kerna si enda la banci ihanken seh ku pepagina erpagi-pagi? Sebab lit kebiasaan kalak Israel ilakukenna nutung lemak e i bas jam karaben, erkiteken lit kesibukenna ras si debanna. Mulai karaben nari itutungna seh berngi. Jadi, biasana adi sibenaken i bas karaben nari, waktuna terbatas. Untuk menyelesaikan persembahan enda, biasana kalak Israel ilanjutkenna i bas wari si pepagi tanpa mengganti persembahan tutungan ndai, sehingga Tuhan memesankan kepada bangsa Israel gelahna tuhu-tuhu persembahan si ipersembahken kita em sempurna. Uga ninta i bas kita erkebaktin? Apakah kita masih setengah-setengah dalam mengikuti kebaktin, atau mungkin i bas masa-masa pandemi gundari kita mengikuti kebaktin terjeng begi khotbahna saja? Erkiteken lit hal-hal ntah pe kisat kita mulai nonton video ibenaken awal nari, atau mungkin kita berpikir adi penuh sitonton kebaktin i bas YouTube akan mengurangi banyak kuota. em jadi sada perenungen i bas kita, ula min sidiskon-diskon guna Dibata. Sebab kai? I bas ayat 19 ikataken, "Tep-tep tahun baba ku rumah Tuhan Dibatandu buah page si pemena si iperanindu." Hanya sebagian yang dimintakan Tuhan, dan semuanya tinggal tapi tading man banta. Jadi, ola min kita pelit man Tuhan, ya. Ola min kari si lit i bas kita enda iambil Tuhan semuanya. Kekelengen ni Tuhan, i bas ayat 19 enda pe ikataken, "Ola tanggerken anak biri-biri ntah pe kambing alu lau susu indungna." Susu kambing enda biasana memiliki khasiat yang luar biasa untuk menambah tenaga. Sehingga turah perukuren kalak Israel enda. Adi si tutung biri-biri menggunakan susu indungna, ketika ipan, pasti akan menambah tenaga dua kali lipat. Sehingga kalak enda lanai perlu ia mindo penampat man Dibata. Tuhuna, kerna teks enda menjelasken uga pesan Dibata man bangsa Israel gelah ola ia ersembah man dibata si deban. Bage pe arah pemikirenna ngasup nge ia erban kekuatan, gegeh si mbaru tanpa harus meminta kepada Tuhan. Em adalah hal yang salah. Erkiteken Dibata keleng man bangsa Israel, gelah ola kalak enda kerina seri bagi kebiasaan-kebiasaan masyarakat di sekitarnya. Jadi, i bas bahan PJ-ta i bas wari sendah enda adalah bagaimana kita mampu merayakan, memperingati hari-hari raya si mbelin i bas gerejanta. Ola min si enda jadi sada rutinitas yang dianggap tidak terlalu penting. Sebab kita merayakan ulang tahunta bukanlah rutinitas setiap tahun, tapi di sana ada makna yang luar biasa. Ada pengorbanan seorang ibu untuk melahirkan anak. Bage pe, lit pasu-pasu Dibata nandangi kita, enggo itambahkenNa umurta, gelahna banci kita ngelanjutken perdalanan kegeluhenta. Arah perayaan e guna nginget-nginget uga nge penampat Dibata man banta. Sebab kai? Labo hanya kita yang merayakan hari raya kebesaran i bas gerejanta enda, bahkan juga dicatat i bas kalender nasional. Mungkin orang-orang yang di luar kita juga ikut merayakan wari raya si mbelin e. Jadi, ola kita bagi semangat bagasing ya, kenca dung perayaan wari raya enda, hanya terjeng sada wari kita merenungken kerna kebesaran Tuhan. Adi banci, berlanjut min i bas minggu-minggu ke depanna. Enda pembahasan PJJ-nta minggu enda, Dibata si masu-masu kita kerina. Bujur.